Ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтса пынӑ май юр айӗнчи тасамарлӑх куҫ умне тухать. Тавралӑха тирпейлеме укҫа-тенкӗ нумай кирлӗ мар. Ҫак ӗҫе вара хӑйне хисеплекен кашни ҫыннӑнах хутшӑнмалла. Ҫулсеренех ака-ҫу уйӑхӗсенче тасалӑх акцийӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра экологи пӗлӗвӗн кунӗсем йӗркелесси, парксемпе скверсене, вӑрмансене, юханшыв хӗррисене тасатасси, йывӑҫ-тӗм лартасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Вӗсене шкул ачисемпе студентсем, ӗҫ коллективӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Астӑвӑм сачӗ» экологи акцийӗ кӑҫал та иртӗ. Унпа килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа кӗрешсе пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе 27 миллион йывӑҫ-тӗм лартса хӑварӗҫ. Ку акци Раҫҫейри кашни хуларах иртӗ. Чӑваш Енре ӑна ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Йӑлӑмра ирттерме палӑртнӑ. Ҫак акцие хутшӑнни паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене тав туни пулӗ. Ҫак кунах республикӑри кашни район-хулара Пӗтӗм Раҫҫейри шӑматкунлӑх ирттерме палӑртнӑ. Ҫӳп-ҫаппа каяш куписене тасатнисӗр пуҫне лекцисемпе семинарсене те хутшӑнма май пулӗ. Олег Николаев кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче мӗнле йывӑҫ-тӗм лартассине маларах сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Ҫапла питомниксене тытса тӑракан усламҫӑсем малтанах хӑш йывӑҫсем кирлине пӗлсе тӑрӗҫ, унсӑр пуҫне йывӑҫ-тӗм пӑхса тӑракан специалистсен ӑсталӑхне ӳстерме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.